El TV11 ya endereza na mga cuantos lugar na pueblo para saca el reacción del cuantos mujeres quien ta trabaja este mga tiempo na Dia de las Mujeres. Si Mary Anson tiene dos anak que ta trabaja como un lady guard na un establecimiento na pueblo. Asigun pa conele, maskin mujer onde trabajo de un hombre, él ta hace ele como guardia del establecimiento, pero necesita ele trabaja para ayudar na gastos del familia. Un single mom si Mary Ann kun su dos anak, Eli habla que jutay paasigun di suyo mag-anak aquel tiempo ya despedida de suyo marido. Por eso ahora, solo él ta trabaja para suportar con su dos anak. Na due to crisis. Por eso, dapat tayo dahil more trabaho marido, di ba? And hindi aman tatasigi akang mga di antes, di ba? Kay usa ta pwede ara sa mga hombre, ta pwede man tayo sa mga mujer. Na records del Department of Labor and Employment del año 2016, ta alcanza na 549,000 ya el workforce del mga mujeres ta trabaja na mga fabrika, oficina, department stores, small and medium enterprises y otro más. Este número todo el año ta subi. Grande desafío para con un solo parent para darle buen futuro con el anak, donde alegre si Mary Ann kay por medio del un sacrificio ya gradua ya na kolehiyo el su anak mayor y ahora ta trabaja ya. Pero nowadays, modern yata. Amay lang ko sa mga hombre, asa ten mga mujer. Ano, parang tinya competition between el mujer pat el hombre. Na vida que ya tiene si Mary Ann, el serví como ejemplo para con otro de continúa enfrenta con el vida cada día. Bueno man el pasada o malo, pero el importante que lejos na peligro, y bueno el salud para combate el maga desafío que talaga. Well, I was telling them for every man or for every person, whether it's male or female, that tells a woman that you are not capable, first you ask yourself, ¿por qué tú ba capable? And you ask yourself again, yes, I am capable. So we remove the stereotypes of gender that relegates women to domestic chores, because domestic chores together with earning a profession are very vital to every person. Por eso gani, tabla kita, yes, I am woman, yes, I am capable. Liwayway Silangan, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.